Adama tabu ina noki. I ɲan mɔmɔ mi i xa ma fala ma fala model dira. I xa mihi nu kanari ti, i wama no fi haratu. Mihi nu kanari ti, i wama he xunyi bolo. Adama na yiki. Mi no ma falde akosi. Dine o ma misilimiya koyi. Xeera imana kisun ne mena be. Axa mihi sugu fe ko bi koyi misali ra sene na na minama. Misara gemenen tongo ma ira gono. Ina fana mihi ndebe. Ana dictature ya nan noki num fo. D'accord. No ma ilahi. Mihi na afala xa dictature ya nan noki. Nahanna ni ha champion na. Ina raba ha ginera. Awama no khabile habirin fa atamuwa ma haraba mais ala mum hito edema pourquoi iwama bore tangbe na no tan considérer puisque tanara ala muama ala mu walma mi hikirin gabe ala mam mu sharia sa mi hikirin gabe a sa bin nambe imi hito ma yakosi mi inu munyeti ina sa nye sa hangeli ina kono wallahi ji sedi khafira ina tanga mil franc munye awama ha kai fa amma ma kai khabale ana o munyete nyen natu ina na gabalo ne fiu. Bon, Adama bebe nana noto Adama da noto yege nana nore in hantongo kitabu ki ani in hantongo hadise ki nonan ji ba mai mba wongo ma khal wali khalsa ala won gabira al hakira fora ama toba ala naha qur'an ki alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin subhanallah londile naha ala naha yatkantan alhamdulillah khibaru afakhno kinamma déclaration ki kono naham makoto na kui nahan naji way buira bi ma'na qulu alhamdulillahi rabbil alamin nonan no ko tan konye wo fanga fala tantuina ala be alhamdulillah kalimatu kulli shakirin naham birin ala tantuma birin khama sene ke alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillah alhamdu wa shukr londile naha a différence ne tagi alhamdu norobama mangeha mahankuti layimi mahankuti anu mutaaddiya mahankuti no wala hade gbata nan nake o muno yi ko magbera ana mahankuti na be ado ina fa al hayyu mahankuti nan nake na ala rayimi ina fa al razaq mahankuti nan nake ala be kona mihena lihi non nake harge mange aha harge fama mihena makona tanara bama alhamdu rabbama jibore ninu yibor nambe ma mahankuti free ashukru no rabbama mahankuti nambe as-sifatul mutaaddiya mahankuti na kham helihi alo razaq wahab no mahankuti modale shukuru abula manu nan fari kono alhamdu no kelide atanan wuya atanan lesili wuya puisque atan na ba mahankuti none firin nambe shukuru ta no tan na ba mahankuti none keren nambe kono sande abelekhe atanan belekhe wuya puisque alhamdu no lamma araba sondoy nanna anun de gbansa kono shukuru no ba ma sondoy de anun sunfunye misali ra isani na hanna ba ma shukur nara ihi na hanna ba ma shukur nara isu na hanna ba ma shukur ana shukur nan kui kono hamdu ta no ta musoma ana naha alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillah atonoma se ana rabbil alamin sahumma nonan noki dali se none birin marigi alanan dali se none birin marigi alanan al alam al alamun jam'u alam alamu jam'u nanna alamuna alamuna alamu jam'u nonan no pluriel nanna alamuna ra kon alamu yatakan pluriel nara misali ra alamul ins alamul jin al ins miheha alam planet alo na fala planet nonanna no différence ra ana tono masin ana rabbil alamin nonan noki mehe marigina alananna londile na ha ama sine kin hanu maga isga habura adu fala ya kosi banki o birin kayina karu man sanan nabi kono o kayin fantwara an wan hammati fa no matima an wan ham bombo fa no bombo an wan ham fa no ma fa an wan ham kuma fa no ma kuma de afe birisa asago nan na wai an wan hana ba je ma sai model ginin ga ku mu fatam mun fera jifa mu sira ba de won te mun da no ma hinna de won te mun da no mu fa te mun da no mu bombo te mun da no mu matidi ado no ma mu kuma de mu no ma na no ma no ba de mu hora ina ala naga safari arrahman arrahim jibe sono mehe boye naga sa mehe naga boye sa soto arrahman arrahim ata fala atanan naji alamine kanyira mahankuti mundun naji kanyibe di marigi na haika mahankuti na misira ya hankate ba ka hinnantiya afafa hinnantiya mahankutira ana arrahman arrahman cela veut dire na hanga hinnantiya duniya kui mehe anu aljama mehe abirin tushe hali mufindi muslimira di rahman rahma iso. ma hal kafir nana re kafir to ma balo, e muslim to ma balo, e almatandi to ma balo, e alarabatu to ma balo, birin balo. Jirrahma arrahman rahma jibirin na mulan khene kono arrahim nota mu'mini nan gbeno ki algama lo kafir muno yam. Al khair alayhi salatu wassalam ana law kanat dunya tusawi inda Allah janaha ba'uda ma saqa minha kafiran sharbata ma. Aha duniye hasali duniye gi munafai no masasi gabtan lide ala mu hali ye huti keren nan fi makafir mai duniya ku kono ala duniya bote ma duniya li wana ala ye ado misal mu misal mihi misal ma alara ado mihi nu sendera woli isen hanna woli i gadi atongu i yafa atongu mi fa atongu mi ko atongu etan barge de barasada etan ha yomuna duniya lu ala benokin ala ha yomuna duniya ma. C'est pour cela ato ma kafiri khorokoy a muslimi ki gerfe a muslimi faqfe ato ma ha duniya fanqa. Cela veut dire duniya bote mu ala mun fera mulu mama ina hambirin to kamar bara ina min de idime di mara ita na hambar 40 ans to idime di mara ina ke to ina ina mabiriyama ina min de hama ita na hambar 50 ans to ina min de ita na hambar 60 ans to idime di mara ina ke to ina min de hana mu fura no bara fa hanu do mar fini setarra hanu do mar fini mi khurdira. En tout cas a hafi bar masara fo keren keren hana hafi masara moy bara nindinoma di duniya mu luma algiyama nan luma in so aryanna al haryanna fi umma in so aryanna imu mo masono imu furama imu fahama imu toroma imu setariyama yaku imu ibe ni tora imuna ito fa mi hibirmbe aryanna nan yirwahi alnaha aryanna di fate aryanna di ha boy di fate ina to alo per wo buse na to ma ha briyema aryanna di ha boy di fate lu na kini londi de na ha no fate lu na pa na hantan servi magu no fate la maludi aryanna gine ina abele be brimato isa afari toma tellement ka fate masalahu alu ona abena fala alo bitre fasa ifasali bitre mara kona fate ga masalahu no bare irendeli ino ma kuito de na mu finda alo bitre da parce que anu finda alo bitre da te mun de no ma bade itan to fayna ngame kono ma salahu nan na ilihi ha kui fambaratu aryanna gine tofa aryanna khame tofa al akhir alayhi salatu wassalam amma filaina hanna aryanna gine humma no ma fere keren a dangi duniya na kui sasira peta mi sefe ma duniya kui nuna rai mumine to ma ime ka duniya ra na hammu ala kolo amma siga ki kolo nuna falama afa ha geni imuna ma geni de hari geni na habir mala ima aluma bene mumine nan kata ma tan kata fe ne tun ham fala ba hanora ba al khahira sallallahu alaihi wasallam aka kuyeba iyalanqi ya hadi ne yira ya hanu loxoy balo yira itta nan bara duniya bin stono loxoy yelay fisa furenu se kan yabe yelay fisa furenu mange yabe yanayin fisa gbere be ala holla sawab mu taran de nana ala hanne mema logon de ana atu e bara munyati khiri no alo on kona kirka kolon kina ma no munyati tan khiri inu be konkalu man alo boti e mama lu fe na fe e bara munyati khiri ado khi pepu su gadera ana ha konto fil do ana nu ma konto fil do ana anto munyati to e bara wuri so abel khe akhiri asgama kanyinna ana ga pepu ba dera ana ga ma kulum ma abel ga safe ta kam ma afan fuinu nambare na kan yito dangira puisque tan do ana ha konto fil ko bar konto fil lato jitan wa ma kuina ko masolo bon hay do khi balo khi ina yele kuy ina hadine ku ina alhamdulillah ita mu konto fil leto ko sinde sa hôpital isa lima mi hena ne muno maska de khande sika hôpital isa lima mi hena na e wa ma kelfene tu hadu ko samba yake no ndo ko samba yake kike kiran bumma ise wa mane ambara fisa subhanallah itan ya yele li khino ma balon bombo ino mai gide ino ma auto gide ino ma febir na badi no biri ala musefi khima ina fale be yakosi ya khori firim bana ya hadiya man finde asarira na anu ya khori la itimma ndatimma ya khori firim ba won hadiya man fi ma ya khori ni diaman na halla ndatimma no donc diaman firin na yira non nak milliardaire nira puisque hayya mati no diaman sto ala hollo sawama imu adama yo to man hawa ma sonfe yande ma tifi alko hadunya sen desto adama kha khlima yo mun robam ala bara no kamali fi tamma na hanne tam masri no matede no magorde alko ya hande desto ina han so mai de in no han so mai de hanu ne yira ina alhamdulillah hasali dine na kon hadine mu yira had dunya bir nara la yira inu kasare nara han dunya birin soto na ku isase dine imu alasto e bara fula sebirin na han ala soto imu sesse soto dunya kui e bara sebirin soto te munde on fa ma lude men puisque on ma lermato on de bon han dunya birin soto imu ala soto e bara fula sebirin na han ala soto imu sesse soto dunya kui e bara sebirin soto mbay hakata ha ala soto nonon lumama ine ke kona kirun rafi khina na vide ibirna boke bumma aman na kharfi aman na vide. Ibi na boxe bumma aman na harfa aman na vide won tan ne fanna beto logon de fama won fan be ba be ma ba man be ni habbe ma ba a hali iska fe de ne na fanke ina ko fa le makore ina min sara mehe mu fahe ma khadu mi se fahe nya ko mehe ma ana kha mehe e ha algiyama nan nabira hi duniyati no nara hatunun fe ti na han khumma aranya khumma ma mun fera amin fe foxe tixi nan ku iska fe foxera biraxi no mar fama mi hiyoma ini xalgiyama rabbira alko i xa duniya tunina li imuno masigadi hali se iske Allah na Allah. واتقوا يوما ترجعون فيه الى الله. انا وقع لغه يرى اورك بلما وما رجم لغن هم ها ادم نان بلما يتكنا امسك مفوق براخي كنا توفين دغ تكورا itingini tondi khira tana kula ay fuka timana e khani man ada mu kolon loko yo hal dunya fan khira ne hebiri rabilin ga ne malam mai ma e ma e yo e kasanke isa isa gaburi ku iyen sai khum gine na ya mai khadi na ya mai baba na ya mai e ha prosper na ya mi yomlo mi isatima ben no lo khali e ha wali fan yin hali mai ha gaburi ki no ya lande hay muno ya lan to piske ya lan e muno ya lan to piske mun fa sinde piske fon kinira mi yeri so gaburira itambe asaya mun ali sinde e fa itara na sayara sande Mu'adh ibn Jabal radiyallahu ta'ala anhu asima ya biri 33 ans kunta mai wakati na no to nye tungu sanu sa so na de men nan no asima ya biri ha vi biri gire na ki nye tungu sanu sa Ja'far ibn Abi Talib nye tungu sanu sa in on mi ko gbende ko khiliye mema adu l'imam Shafi'i no mu dangi nye tungu sul no ndira subhanallah ita misr ba ha hayat ni mi fe biri stoki nye tungu sanu sa ita misr stoki dine mu findiki fon kamo sindi dine mu findiki fon wa wakati na ko ma dine tan fen khira 24 heures sur 24 heures fo kay khifi yi hayma ku ya kalkal yara na han yunubi kum masama yi ma koro ala khafira na hayma koro ma alara yi ka Qur'an londi fi inu Qur'an haram haraf kire yo harf kire barai funan nebe ina fala bismillahir rahmanir rahim barai keme anum barai muhaymin sulmana na han nebe barai keme barai muhaymin sulmana bismillahir rahmanir rahim bansa non non inu Fatiha haram ndeno konti kolo inu Baqara haram ndeno konti kolo ishetan to ma onno ma pese sade onti ondo l'air kire l'air fri ondo ho na ma tofi hi holon so nyam mo ma kilifa on sa tellement ka ga subhanallah pourtant nga fala birin fambe pese ma tofi o ma fala ma haram ina directement kono yire de na haram ina na no de yire mundum inu ginenu khame to bor sumbura de ne khay ha gine mara haram ina inu men mato ifa mbara findi junubi tora kere na hanno ma mihira kafir ya da matodi in han toma misali ra e hafa furendira ado fure ni fa ay harasa e fati sona ado selfie nama je berefe mun sera al hadine e berefe al hadine nan inu fa Fatiha ma khara aluma alma ya soran de khara inu fa wanye ma fala ku ay Qur'an nan khara fe e berefe Qur'an nan nan ala naha abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un anaha ala anaha aye anaha khaira u berefe non nan laqad kafartum ana ubar kafiriya ala khaira alayhi salatu wassalam ne heyraba amudiyema ana ha hinnanteya Ibn Abbas Abdullah ibn Umar annu dito mana singan khaira ha suelu tira amadiya fe ana diya mamunu berfena ana ha ala ana ha aye ana ha khaira u berfena nanna ala ha khaira mu ba no répéter fe ama fa di be mbadiya e tam birma no reino so ha salam ku oni hadim be do o man yela e berfe ala ha dinira itam mu khoinor itam mu tone nora fi iyele nora kono birin agbegbe na kolon tariyana famara no nara dine fi hakulu hay mi dine ko isa jahannama sarama ne araso ya bangai kui ya ga safu mali ya ga salfana mali ya ga fitri mali ya ga batu nyam birin sadera abir kasara pourtant kafir ma lambare na hatan kui anu shirkui hanna ham misali ranye tongo solmanani batu raba har khi keren nan luha be hasaya masto afa kafiriyato hanye tongo solmanani bari sare birin nan nabirama kafiriya tanunar Allah walla sawab ma Allah won tanga kafiriya ma mihi wongo khahiliru wongo madine londi fi won asawaba fi ala naha alhamdulillahi rabbil alamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الله ولا الصواب ما إن شاء الله فما أدي دخل حرس وقت بيت في أمة. على مريم كيف في أمة.